Khironia long sang pitching room amai pi kipa duji aphan kisik kedang. Panjuri Kosaria rong along alam ki bang phapan kinep tu. KPLT asongja akimi kepapleng tu. Non bertang tonpen arjikta. Westcar Banglong Khironi along Bosi Inko Ranar Cap Arni Sangpi Chingrum Amai Mate Muhila Samaro Duji Laso Apartment Khironi along non malong Sigdang Bom Lopusi Card News along Bertanang Pali Khironi High School Kipatu Aklamalong Kipaduji Sangpi Mate Soarlo Chingrum Amai along Assam Chief Minister Pencheng Lok Pinan Rachari Kithe Kidigatum Chitong Dunji MEC Prabhat Chandra Taro Lapen Ari Sangho Atum Wusik Nepai Krinar Cap Arni Adiamalong Humri Damsi Mai ke pato ahem kikin ke patang dapji aphan pingkhat tekan Dogmoka thana kang Panjuri Kosaria rong alam ki along kacerap akoy ke do bang pho aphan keton kelang rai koma bang photum puthot nepthu pusikat news along bertanang le non an bahini riso aphan apran kamut along kacerap akoy ke do kaduk kawe bang thong kebra thok aphan ingnang pon tanglo bahini riso aphan apran kamut alam pen social media along keijan Charvo meme alam ke tokta ke post atuma phanta kiri kakuru asai kideng bong alam ta birta long thu kolonga long ke do KPLT amethanga boha along wosik ni phai krinar cap arni pherang ke amai ke pha padosi songa long ke claim ke dam lapen puthot ke apharman kengkam kimi kachejor thuji alam chepaklang Penang on Arni pen KPLT along arpu kipapleng nang jik ke dokor jok bo signify krinar cap Arni puthot mai ingni thusi bang phuki mia tumaphan arpu pek pontu arpu ke pek pontu la ke dun mai phu KS terang pachathang chun bang Rex ding e Public Relation Officer Borlong ki Ingleng Lapen Defense Secretary Shir Tungjang atum henlo pherang ke atum angno alang litum pen kaning je atengke difu miles pholong ke dola ke KPLT kalilo lapen nilitum aboha lake ilong vet kolonga along ke do aboha an vetlo la salong kaprek along KPLT klang thu polote lake nilitum pen thanglat kachrap avelu potaning je KPLT ke donri kram salapen bojaru hanjang tum ke japon henlo ahok pet a KPLT ladak abang thu kaprek atum ta nangkachi parjan atum dolang polote lake ahok kali lupota KPLT dun mai thu KS ting e pending je thu itu serso dak aprang itu belum pen kakali bang apos do la so apos lo itu mana angko cithap tu lo dak mana publicity lo si PRO officer lo public relationship officer lapen vice chairman or putar itu dak si kontrol lo lapen nasona si mana itu pen mana kepe plank poni adim ban itu long ke dolang khali bang adim bang itu si plank pono itu pen si upgrade kontrol lo lain itu maka prek kaneng ji bangke lah hello ason gabelo nitum kace songa puthak bang nitum tanon bangke kadowe arat tum ta chini lo nitum non ceasefire do data phike nitum ta rat ajak kong tanang kogi rat pen tum kace rapa chitu tanang kogi apa sini tum ta rat phanta khalo nitum kace songa long same nang cerap tum chitu tun po apen lasona thaksi nitum non ke bangji prang la non chiklo yononi prang nitum gilgi dam ye phanta nitum ta chingmai bom lo process bom lo anso se nitum mane kace song ponje pan nitum be kace song abang ke nitum karbiang long sumat rat atum terang chini lo nitum tu protocol join is nitum kace song bom la so kapi chunye pan bang ke nitum long rat tanang po rat kace song nitum long nang po apen rat tanang chingru nang po la pen nitum KPLT din samne nitum ulma pon nitum a character kace larje pan nitum rat pen kace ngrum pen kai ke tan nitum mane kace song ye pan la bang tan nitum ta sik pon lo apen rat aning ke hang tan nitum kape plengi pan tan nitum bor i pon lo apen la sona thaksi kace songa mo longan same rat tang cingrat dunang po rat tang citu dunang po lapen itum ta rat advice pen rat ning ke hang pen itum ta altuma advice am thak pen itum ta me jesong pani pan itum ta bor ikon lo lapen non dilhi dam ye phana puthak tan itum ta son si PCC committee bonai si itum matha pon bom lo lapen an ke prap pen itum ta memorandum pen lapen draft kori pen mesen intellectual pen itum setong silahaya draft muka ta tum claim po lapen isi chuni bange councilor sortan itum phana saksunang langdu nai itum mathema dak ke do ceasefire atum podon stamin itum tong ta army dundo alang tum kichu kijun pe ke chenglok ke dorde ke pophe la hai ta itum pan councilor sort nang chelang du nai la pe itum ke du ke sung dalang tum ta nang chelang du nai manene itum bang ke non bang ke itum la hai bang phan ka cho hang ka chu diman pu bang ke itum asomar phan ta itum tan itum se control lo
lapen nitum lahai ta claim klelo nitum phan government tu monsam long wang nei polo tu monsam long wang lo monsam pe nitum ka chingki phan ta nitum ning hang lo stame pinian ta me government tu nang hang helang stame la so putang mong ta nitum ta appeal bom lo jadi nitum phan nang hang nang po chingki nang po chetha nang po lapen ke mesena kam an ke nitum ta government pen chekroi po lapen nitum ka chesong article bang ke nitum kadobe ta chin lo karbiang lo ra so political atum les claim po sala 244 A fancy latum manta claim nitum ta 244 article A fancy je song bom lo asira so ka pichun je phan bang ke nitum penta un ana jak kong pen lapan nitum penta ko an ma ke claim pon ibang nitum ta claim pon po alo lapen isi pachinia la mang ke la son lo di fu long pas mile lo nitum di kem do frang sami nitum ma son si SP phan amren SP phan lapen di fu SP phan sami nitum lo da pijir lo memorandum CP lo je nitum di fu designated kema bang ke nitum dissolve dat lo mane handak bang nitum dodrom se withdraw kuri dat lo la mang ke asira sai puthak api bang ke non api yong si dolang polo tela bang ke nitum amunit kalilo pusin nitum cipuji athema nitum ke withdraw dat api bang ke nitum non dak withdraw dat api bang nitum dak kolonga long se establish lo kolonga long si dopo plus nitum is na tu bang ke bokulia long si nitum thik pon bom lo hai si nitum non la sop aputhak si nitum cingki pon bom la cingwai pon bom lo la pen non difu pas mai long bang ke nitum mahin pen ke dissolve lo la so ke bang ke nitum do delo handak bang ke asi komane bang pudolang pustame hala bang ke nitum pen responsible avedet po la sini tum ke PRT fire nitum go pen cingki bom amin fandar ke hello ye dori khamsa la pen goyal hanja la hello nitum ke PRT fire fandar lo la sila pen abhere ke kaprek chupar yang tap ta dukok ta hai ni hello GS ni hello chairman mate amuk ta huk ta hoy sala ke kalilo itum central long gov register ceasefire amendment ke boyarul hanjangan hello la se alang litum long sini tum ta du thib lo la penili tum long non iston elong long ni ar puka wedet dukok la se hala solong tan itum pini chingwai ching room si ke ong dong officer pen itum chetong tu si itum dak chupap leng lo ye ar pu mini tum ga chupap leng nang ko bang ke la hello je vice chairman PRO public relationship officer la pen public secretary nitum la ke thomar pu kabida long papleng pon lo la sini tum pen abhere la dori kham sa pen wayaru pen abhere ke kaprek yong si ke PRT amen pen do kok polote la ke nitum rik en elo pen nitum a hin pen responsible avelo la sinon nitum pas mera long ke do bom atum bustame la ke literally nitum amunit kalilo athen nitum amunit polote nitum ceasefire kem ke dakolong ancho along ga prek no hok tawi la pen pas mera kem bang ke nitum aprang dolo ceasefire ke long cheng hot pe stabe dakke do ko anya ka problem dolo akisung do ko ka joini nitum hadak do dedalu penitum do dedat ayo ini nitum dak kolong akam wang julo la penitum SPDSP ang song tala solo pali lap yani nitum dak do delu la sikumane bang putum si hadak do kok poloti la ke government pen setame kaprek pen setame akisung do kok pesan nitum hin pen responsible avelo la pen nitum kachi song bang ki nitum tarala long sido pen rat phan akha nitum kachi song yut kemang chun chetik mati nitum artikel 244A aphan sinitum chesong lo sila so along nang chidon nang chirap chetu duni ke rada long sidu pen rat pen sinoi tum nang chirap bom ayos ni tum mi bom lo non malam support pandina permat berta mongton paniksina আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ কাঞ্চ Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo lasinang tum Arniwang kenang sot kecuason la penthesire alang hithi kulat along longpon ikji kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam thu tharmit adu thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji Dhena mupi puthar bertalo wangthulo kese lamding road asahem along wosik ne phai krenar cap arni pherang kamai kepa DGC along offline pen men ga chathap aphan wosik ne phai krisir cap pen wosik ne phai inkora pho an apor pipondo KSA la pen ong dunga ham phanga song tum ka chisong ali wosik ne phai krenar cap arni an ke pachun pon un lopusi KSA amai phuatum Simeon rong par pen bijoy biatum pherang kyang no ning jirinti lasikar biang long dramas council atum DJ Selong kilang charidun lapen RD kipidun akinang sotpusi ham phanga song atum pen kachun ripon pado
Nilitum dak karbil chori asong aki hai bijoi be la penilitum penampars name ASU diffusion committee KYDO SPYA SYJ SYC Cartel Women Justice Forum KY pension lok itu songkrehini la pen difu government plus union society chelang pet pensi kedam tang tarik reform ni ditum admission open padonai la pen ke seat reservation 80% peni pomet donda dharna padalo difu go plus thing no la pen sojoni council dum pini tum talks na hang trapara talks council pen itum song asong dum pen la pen ke college authority pen trapara talks dopo polon tum dak dam lo kame college authority bang la mangke Cardiolong Thomas Council BJP ke ja council mangi isi thrak memi soala mangi thrak memi tema college authority dumsi Cardiolong Thomas Council fan ajak kong bangke langrom bangke bi bangke lagi thrak me karbi khai fan lagi si thrak me binong lo asi ini enelitum council la bilo la son jitu karbi khai fan nangke palang rop long lo bangke Cardiolong Thomas Council thrak ni apena supotha ke action chen hai mai hima nitum demand lo nitum pu bangke Cardiolong Thomas Council tum Difu Plus Authority Fund Action Chain Deck ni situ mangi pini demand lo thema lage karbiang long fan lagi kelang lo asi asu kusiba itum demand lo na pen hini mangi itum ka chusong ateng pen itum pini principal pen itum pa compel bor ilo ko pen college principal fan ante mangi pidi banga pa pleng lo thema lage temporary solution na lasi itum permanent solution fan itum non kibang dilangani ke tan ka chusong mangi itum pa klang po na pen no nang itum channel hoi pen itum chuni kang tung mang le han lo je non itum man isi order nang pilo Difu College pen je 25 an bangke la sochi ko 25 ana bangke form mangi submit long offline form apena so form ke nitum da KSA office long da long ponji apen kapre asong nitum da chana pa asong da long ponji apen ke especially da Difu College long tum dam lo potang de hada union society tum long tum ke joy pen itum da song me tum chelang si la pang so form tum semar po ake joy pen si itum la log chari ning hang tum han ke itum bang so form as report policy tum da churi bang la hano ka do ka we admission ke long nun de tum an online admission long ni tum an tum bang non la bang so class itum chali raper na itum kisung no temar raper na apen ke puthot aprang son na thak itum ke mesen na class bang ke itum pinchong raper na ni itum asi aso bang ke na tum hoi mesi ni chirori kono ote offline form people apen offline form pi bang ni tum Difu College Society office no kelong lian students bang ada apor 10 pen itum office pri da prang bas la na pen mana po pen form bang ke akijo pesi itum main pen din chuko la bangso a forma banke Difu College salong long poeji ada Difu College union society tum dolo la pen tum song mes me dak dopo la si forma ngal no ke job salong kon ko la banke tum hin mesi people ko lame la form ke submit agot banke 250 rupees banke enrollment fee banke antum anutin same chepon bensi hada form bang sabe dan mai la si uchini rele thorlo 25 no last la so pra banke mamatsi online long mission kilo onde tum an banke nang tum bang pen la bang so form and pen nang tum form ti fill up pen so form 250 rupees pi pen Difu College Authority fan ki submit jema si tum chitin rilo tuma admission ni banke hada notice ki pisa dolo tamela banke tu online process tu ki jut loge banke la offline mama admission banke champion fit po la si chitin rilo la online ki tang pen banke offline ma champion po se tum to ke teme teacher sitting mala dolo la so principal fan rapjin pen Carbiang Long Autonomous Council Authority hin pen apan suspension binang po kalite lapan la pen transfer veng ji athema lang batai itum Carbiang Long ai student asumar phalang ne ke pasung ke itum hamphang asong dan itum kroi un e aru alang phan itum chijak verun e las authority asong tum rapjin pen apan suspension kalite transfer bang ivek nam po pusin tum asong hin pen dame authority phan dame chuning ri pondo aru authority tum dame rapjin pen alang phan suspend nang po pusin tum chuning ri lo las aru ethelam pu tum authority tum napan ka pherema mate principal tum napan ka phire ma dasila la support bank prabjin pen authority tum dame baidak pen aslo na patila na ke Birta Kimi Carbiang Long along ta Cancer Hospital Kimji Aphan Busik Trainer Cap Arni Assam Hills Medical College along Longle Ahikiti Mate Bhumi Bhujan Padosi Cancer Hospital ki Kimji Aphan Towar Thopon Tanglo Assam Cancer Care Foundation lapen Ratan Tata Trust atum Kachelang pen Carbiang Long pen Assam along Krisir Cap District along Ihum Home Cancer Hospital ki Kimji Aphan Inghap Thopon Carbiang Long Aphan Cancer Hospital Aphadeng Ketang ke level hini lapen ladak Cancer akiso Kachelang awarsa Joy ke pusi Okpan kelang IEM Khonsing Rong Ningjil Deputy Chairman Retail EM Ratan Teron MSc Richard Tobi Pherangke Mukul Chandra Burwa Penching Lok Penang ke theke dinga bang pu bang petum Chitong dun renti Prime time berita bang lapasi kang ton poninglo domi thakme kardom